esikolweni eqaweni athe xa ebuya esikolweni anxibe xa kubanda afunde incwadi zakhe ukumkhuthaza. Izinto esizithandileyo apha ekuhlaleni ukuba adlale ibhola, acule nokucula khona imicimbi. Lishwa ke thina apha elalini sinebhola kuphela, asinawukwazi enye into edibene nomdlalo. Ukusela kwabazali ekhayeni kube kukhona abantwana apha ekhaya bayambona umama notata banikezelana ngebhiya. Ukutshaya kwabazali phambi kwabantwana icuba elikhulu ecuba kuthiwa yintsanga, bayatshaya utata apha naba bantwana. Ukuthengiswa kotywala apha ekhaya ngoba iintetha zalapha ekhaya njengoba kuthengiswa utywala njengoku zahlukahlukene ngoba kaloku uthetha ngohlobo uthetha ngalo uyathetha ngohlobo uthetha ngalo. Ukuthengiswa kotywala esikolweni esikolweni ii-toilets ezimdaka ezigulisa abantwana bethu bafunde, sifuna bafunde bangatshayeliswa iiklasi. Abantwana baye ngenyawo xa beya esikolweni esikude, igcisa ke leyo. Abantwana bethu abehlangani basuka apha babheke etikitiki ngenyawo, ayisivisi mnandi laa nto. Kukude egcisa futhi ide yenze le nto okokuba abantwana basiyeke phakathi isikolo. Abanye abazali abanayo nale mali yokubhatala izitafu, abafana nam ngosiyana abanayo nale mali yoba babhatale izitafu. Ungena ubusika, ungena ihlobo, ngexesha lasehlotyeni kududume bephaya emakhaleni abantwana bethu, ibaleke imibane. Ube nexhala wena uhlela apha endlini uba inoba kutshisa imini ngokwemntane nam. Uhlapha ke ngelo xesha funeka ezolala apha ekhaya, uyafika apha ezantsi emasimini umlambo ugcwele, funeka ethambekile awele ebhulorhweni le magoqoza. Yintlungu esinayo apha ehlanganileyo yesibantwana bethu abafunda kulaa gcisa. Abanye baziphuqe ezitshaya intsangu apha endleleni, basiyeka phakathi isikolo ngenxa yokude balandela. Ngenxa yokude balandela asiyeke phakathi isikolo abantwana. Uba ngamcela umntana yini mntana, ihleli bahlula nje mamalandela kwawena bafuneka ubheke ezintlanganisweni abesithi uqhawula ufike lethu umntwana. Phinda goduka iza nomzali un-8 elo xesha ixesha funeka usuke apho ubheke phaya, uzawufika ngabani ixesha phaya uyele umntu oye waleythi esikolweni ungumzali. Sisengxakini laa nto esasikolo segcisa siphanga nabantwana bethu abahamba ngenyawo. Ndigqibile. Ekuhlaleni abantwana bahlala ezirhoxweni, basela utywala, bayagqekeza phezulu ngenxa ungabikho kwemisebenzi, bayakhuthuza bekhampakho ithuba elibi apha elalini. Kube nzima ukwefika phaa kwamzali usiya ngaphesheya, kube nzima ukwehlika usiya phaya, uzawufika bemile apha kwezivali azakukhuthuza eso sipaji sakho ubushungu. Akhuthuze, agqekeze, asele utywala, atshaye ento yozitshayo apha endleleni. Enkosi yam, xa kunokubakho iprojekthi noba ngamantshontsho, noba ziihagu, noba yintoni, kodwa ibe nento neprojekthi ezawuthi ibaqokelele, bakhiphe bhizi ngoba ngexesha elithile umntu ufuneka ebheke phaa uzawutshayisa ngexesha elithile, futhi kuzobakho ubunqananyana bobusentanyana sisinda apha ekugqibezelweni. Naxa benokufumana imisebenzi Nkosi yam, kongezwe nalapha koocambalala kube khona enye iprojekthi entsha evulayo eyoba nje into yeprojekthi. Ebusuku phantsi kwayo yonke le nto sicela ipolice forum, khe kube khona namapolisa ajikelayo njengobusuku obuthile. Ubusuku ke endicinga uba buye bube bhizi kakhulu, oba busuku ube 1 xa kuthiwa si-1 kuyazuba la madrozana ayothatha imali edolophini. Ulale ebusuku kuyangxolwa nakwezi ndawo kuselwa kuzo,
akajikele ke amapolisa singavuya ke ipolisi forum ingasinceda ngolo hlobo ukuvalwa kwezipoti. Enkosi.